Þá ætlum við að halda áfram hérna í föstudagsþættinum og næst ætlum við aðeins að tala sumarleikana og verslunarmannahelgina eða Iceland Summer Games sem hvað ég að segja, er þetta systir Iceland Winter Games eða? Já, má eiginlega segja það. Þetta svona, já, tengist alveg. Viltu aðeins útskýra fyrir okkur? Ég veit að það ekki allir alveg, hvað einmitt Iceland Summer Games og þá Winter Games, hvernig virkar þetta? Og hvernig kviknaði hugmyndin og af hverju Vestló og bara hvað að gerast? Sko, Iceland Summer Games náttúrulega bara verslunarmannahelgin á Akureyri og er samt búin að teygja sig yfir í, þú veist, helginni sem að byrja hérna hjá okkur núna með hjólakeppni og hlaupakeppni og golfmóti og þú veist, það bara svona ýmislegt í gangi, jaðaríþróttirnar á fullu og svo náttúrulega bara gamla góða Vestló með tónleikum og einhver fyrir börnin og svona ýmislegt. Og þú veist, þetta bara verið að gera svolítið meira úr þessu, gera meira svona fyrir fjölskylduna, fyrir íþróttafólkið, bara fyrir alla. Bara, við erum orðið svo heilbrigð hérna á Akureyri. Ég að segja þér það. Við bara, þú veist, það verður bara að vera meira eitthvað svona heilbrigði og hreysti og... Það var náttúrulega, þetta náttúrulega í rauninni verslunarmannahelgin og svona hefðir og venjur í kringum hana í gegnum áraraðirnar. Allt frá Halló Akureyri á sínum tíma þar sem að það var svona svolítið verið að æla og skýta út allan bæ, ef maður orðar það bara eins og það var. Og Akureyringar vildu þetta bara ekkert. Nei. Og það varð í rauninni, fólk reis bara upp á afturlappirnar og sagði bara nei, við viljum þetta ekki. Og í rauninni má kannski segja að það var síðasta verslunarmannahelgi þegar unglingalandsmót Íslands var haldið á Akureyri, þá kom eitthvað, þetta það sem við viljum. Það ekki? Jú, þetta bara orðið svo, það kemur svo frábært fólk. Frábært fólk? Frábært fólk. Já, það bara frábært fólk í kringum allar íþróttirnar og í kringum svona viðburð og hafa meiri fjölskyldustemmingu heldur en endilega djam fram á nótt, ekki stóra. Nú ælir maður bara þegar maður búin að hjóla of mikið eða hlaupa of mikið. En þetta bara, þetta bara orðið friðsælt og bara fallegt. Já, nákvæmlega. En þú sést að það verður hæfileikakeppni á sumarleikunum. Já. Hvernig hæfileikakeppni þetta? Þetta sem sagt hæfileikakeppni unga fólksins fyrir krakka 16 ára og yngri með alls konar hæfileika. Allt frá því að syngja og jafnvel ganga í beina línu. Já, bara hvað sem er. Hvað sem er, já, algjörlega. Og það bara þitt eigið mat sem metur það hvort þetta sé hæfileikar eða ekki? Já, í rauninni, ekki allt hæfileikar. Já, svona nokkurn veginn. Já, svona nema gallarnir, skilju. Já, þú ert með galla og þú ert með hæfileika. Já, þannig að 16 ára yngri að svona aðeins að pæla bara einmitt að syngja, fá unga fólki til að njóta sín svolítið. Algjörlega. Og það sem sagt verður keppt í 2 aldurshópum, eldri og yngri krakkarnir. Hvar mörkin? Mörkin, það 12 ára yngri? 12 ára yngri. Eitthvað svoleiðis. Ég hef aldrei átt að koma inn á þennan punkt. Nei, þetta var samt, nei. En ég meina það samt 2 aldurshópar. Eldri og yngri aldurshópar. Já, eldri og yngri. Við skulum ekki fara nánar út í það. Nei, alls ekki. En hvenær verður keppnin? 31. júlí á Glerártorgi, klukkan 2 byrja keppnin. Og skráning hafin, hún í fullum gangi. Já. Þannig að það alltaf að gerast. Hvernig skráir maður sig? Sindrins96@gmail.com kemur kannski hérna. Já, kemur Elvar minn, tæknimaður, setur svona borða. Já, algjörlega. Já, algjörlega. Og já, þetta mitt persónulega Gmail. Já. Þannig að það alltaf að gerast þar. Já. Svo þetta að skrá sig að staðnum. Já, bara mæta. Á sunnudeginum, já, á Glerártorgi. Að gera hvetja klukkan 1, já. Alla hæfileikaríka unga krakka til þess að skrá sig. Algjörlega, algjörlega. En þá líka mála bæinn rauðan. Já. Þetta nú búið að vera í nokkur ár. Já. Segðu okkur aðeins frá. Við erum sem sagt að hvetja heimamenn til þess að skreyta húsin sín. Við höfum náttúrulega orðið vör við það að þegar eru svona hátíðir að þá fólk að skreyta í alls konar litum og jafnvel skipta eftir hverju. Já, akkurat. En við erum bara rauð og það náttúrulega bara að því við erum svo æðisleg og falleg og þú veist, við erum svo kjartalaga. Sko, Linda mig, ég get nú sagt þér það að við á Brekkunni höfum nú stundum rætt það hvenær káalitirnir eiga að koma til tals þessa verslunarmannahelgi. Já. En við erum svo sem... Eru þeir ekki bleikir og... En það svo sem Þór káalið, það hjálpar þessu. Já. Þannig að þá erum við til í rauðalitin. Akkurat.
skreyta bæinn rauðan, taka fram, þú veist, fólk hefur verið að setja rautt á snúrurnar hjá sér og klæða bánsann sinn í rauð föt og það mikið að sjá alls konar fígúrur í Þór. Settu bíp? Nei. Og augljóst, hvorum megin er ána ég bíp? Já, sem sagt bara að taka, og þetta snýst ekkert endilega að eyða einhverjum peningum eða eitthvað, bara taka fram rautt og bara setja út í glugga eða út í garðið á trénu eða eitthvað bara til þess að búa til pínu svona hátíðar stemmingu. Nákvæmlega, eins og ég segi, fólk setti rautt á snúrurnar eða setti rauðan stól út. En þetta er samt keppni? Þetta er keppni. Já. Þú sástu hvernig það gerðist að kom keppnismannskip? Já, þetta er keppni og það er sem sagt best skreytta gatan. Og þar erum við með dómnefnd í best skreyttu götunni. Segðu mér frá dómnefndinni. Já, það eru náttúrulega glæsilegt þarna þríeyki í þessari dómnefnd og það er sem sagt Hilda Jana sem er náttúrulega framamær Akureyrar. Já. Og svo er það Sigga Lund. Já. Fjölmiðlakona. Nei, við erum allan daginn að halda þessu inn í þættinum hvernig fjölmiðlakona. Fjölmiðlakona. Já, og Raggi í J.M.J. Hann er skreytingakóngur. Fyrir þá sem eru ekki héðan frá Akureyri þá er það sem sagt maðurinn sem að er náttúrulega hjá J.M.J. sem er fataverslun sem hefur verið á Akureyri langt skeið og það er alveg þannig að maður fer í bíltúr í kringu jólin að heimilinu hjá Ragga til að leyfa börnunum að sjá upptendrað. Þetta er náttúrulega bara eðal teymi, sko. Já, nákvæmlega. Þannig að það er að taka myndir og hashtagga með rautt ak, svona millumerkinu er það ekki, að setja það inn á síðuna. Svo er komið fyrir best skreytta húsið, þá erum við komið með link inn á Facebook síðuna hjá Iceland Summer Games eða íslensku sumarleikunum. Þar sem þú getur farið þar inn og sett myndina þarna þar inn og svo er hægt að kjósa og þar er það lækin. Sem telja, það er engin dómnefnd af vesen. Nei, ekki með húsið. Já, það er bara læk. Þannig að það er bara, blikka alla vini til þess að vera duglegar að fara inn á síðuna og læka. Þetta verður ótrúlega skemmtilegt. Keppnismannskinn mín er mjög ánægð með að við erum að tala um 2 keppnir hérna. Já, nákvæmlega. Með sigurvegurum og allt. Mjög spennandi og við megum ekki gleyma að það eru náttúrulega styrktaraðilar sem eru að fyrir verðlaun fyrir þetta allt saman og það er Goði sem er að gefa fyrir best skreyttu götuna og þar er veisla. Grillveisla. Og svo er það Netto sem að gefa körfu fyrir best skreytta húsið. Er einhverjir að styðja við hæfileikakeppnina? Og erfiðar spurningar alltaf. Já, sko. Ég er að styðja við hæfileikakeppnina. Nei, þetta er rosalega mikið. Ég held að þetta sér pínu sig sjálft í rauninni. Það er náttúrulega Glerártorg sem leyfir okkur að vera inni hjá sér. Félagsmiðstöðin Glerártorg. Félagsmiðstöðin Glerártorg. Glerártorg, Appelsín og Greifinn. Og Greifinn, já. Frábært. Við höfum reyndar eftir að tala aðeins meira um íslensku sumarleikana því að þetta er svo mikið að það var ekki hægt að fara yfir þetta allt saman núna en gaman að glemna þjá okkur. Takk sem er leiðis. Og við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.